Пу кӱннерде Ағбан пилтірі аймаандағы Чарковтар аалында тоғыс хайнапча. Аал чуртағҷылары тиксі Россия синіндегі наука-практикалығ конференцияның араласчыларын удурлирға тимненчелер. Андағ улуғ чыылығ хакас чонының пастағы съездтері ирткеннең 100 чыл толчатханына чарыдылар. Пос устаныс паза чир сурығларын ӱзӱрерге хакастар 1917 чылның апрель айында пастағызын Асхыс аалда чыылысханнар. Ікінҷі съездті, аның кӱн суриин илееде алғыдып, ол ох чылда чайғыда иртірерге чарадығ алылған. Конференцияда араласчатхан кізілер танызарлар пу аалбаң. Мында ікінҷі съезд ирткен. Пастағызына пістің чонның ады хакастар тіп адирға сығарған Степан Дмитриевич Майнагашев. Аннаңар даа піс Чарков аалында ікінҷі кӱннің конференциязын мында удурлирға сағынғабыс. Ағбан пилтірі аймааның устағ-пастаа конференцияны тимнеп иртірҷең комитеттің тестегі чыылиинда Чарковтар аалында иділ парған тоғыстардаңар сан пиріс иткен. Іди аалзар парчатхан чол наачылалған паза анда орыс паза хакас тіллерінең пазылған аал адын кӧзітчеткен танығ турғызылған. Аалҷыларны орындағы школада удурлирға тимненчелер. Анда тыхтағ паза наачылағ тоғыстары иділ парды. Музейде кӧзідіг турғызылар, спорт залы тимде, тӱрчедең олғаннарға спорт площадказы пӱдірілер. Аал кӧрімін чазир тоғыстар ам даа парча. Хакас чонының пастағы съездтері ирткеннең 100 чыл толчатханы республиканың пу чылдағы иң танығлығ кӱннерінің пірсі. Аны тимнеп иртірерінде аймах министерстволар паза ведомстволар араласча. Министерство культуры анда каталог художниктердің ол тимнепче, паза олардың анда выставка тимнелер. Уғаа чахсы выставка, аны кӧрерге килізер научно-практический конференция тузында. Ӱгредіг министерствозы, ол пос саринаң, ниме, пісті ХакНИИЯЛИ хоостыра, олар хада тимнепчелер прай пу конференция хайди иртерін. Наука-практикалығ конференцияның араласчылары ідӧк Ойбат чазызындағы танығлығ орыннарнаң танызарлар.